Adelina, ¿dónde estamos? Estamos en Cardo. Estamos en Cardo, pero... Sí. pero Yo nací en Biodo. pero usted no es de Cardo. No, yo nací en Biodo. ¿Cuánto tiempo fue ahí? Biodo, espera, pues ahí tengo, hoy justamente hago 86 años. ¿Fai 86? Oye, mi madre y tenía un caballín, y mi madre iba a la villa, la Vilés, O a Yuanco. o a Luanco no, a la villa a buscar el saco de farina. Y cuando mi padre venía de la mina, que entraba a las 8 de la mañana y salía a las 4 de la tarde, ella tenía el pan amasado. ¿Pero de qué era la mina? De Llumeres. La de Llumeres. De mineral, la mina Llumeres. Y entonces, pues éramos 6 hermanos. Y iban sosteniéndonos, sacándonos adelante. Y entonces, pues yo salía a coser por las casas con la máquina en la cabeza. Llevaba la máquina en la cabeza. Y entonces llegaban a casa y decía yo, llegó la costurera, fago chaquetes, calzoncillos, camisas, pantalones, de todo. Marchaba por la mañana y entonces dábame la comida a las 12 y dábame la merienda. Y entonces había una casa que hizo la merienda y dióme el chocolate. En aquellos tiempos, ¿quién veía el chocolate? Ay, vamos a ir caminando también. Y entonces decía yo a mi madre, ma, ¿sabe qué me dieron hoy? Decía ella, ¿qué te dieron, fillina? Dios, chocolate. Y decía ella, ay, fillina, consoleste, ¿eh? Dios, sí, ma. Dice ella, ¿tienes para mucho tiempo? Dios, sí. Dice ella, ay, consueles. Ganaba 2 reales. Y entonces había otros ya que eran un poco más mayores, que dio a coser yo también. Y entonces allí dame 2 pesetes. Y decíame ella, venía yo para casa y decía yo, ma, hoy traigo 2 pesetes. Dice ella, madre fillina, ¿ya tienes para comprar una batina para llevar el día de la fiesta a misa? Que era San Bartolomé. San Bartolomé de Biodo. El 24 de agosto, San Bartolomé de Biodo. Compré la tela para la batina y fíjela yo una batina. Donde no había luto, allí tocaban la gaita un poco. Y daban ellos una perrona, otros una copina coñac. Y entonces había misa sacramental. Y íbamos para misa, fuimos a misa. Había 7 o 8 curas en misa. Y entonces cantaban, subían a la tribuna y cantaban en la misa. Yo subía también para con ellos. Y bajaba la procesión al pueblo abajo. ¿Pero cantaban con el gaitero? Con el gaitero y el tamboretero, sí. Que por cierto, uno llamábase Germán y otro José. Y entonces yo estaba allí y nada más que sentía la gaita, ¡pi! Y el tambor, trrón, trrón. Entonces ya los mis brazos a bailar. Ya bailaba Jota, ya lo suelto. Entonces, bueno, veníamos para casa y fui pasando el tiempo. Entonces fue cuando empecé a hablar con este otro mozo, con este Luis. ¿Con este que vamos a ver? Sí, con este Luis. Empecé a hablar con él. Era un mozo gallardo, de bigotín. De Biodo también. De Biodo también, porque yo era pequeña pero galana en aquellos tiempos. ¿Sí? ¿Todavía lo oí eso? Eso mismo. Bueno, entonces tuvimos de noviazgo 4, 6 años. Decíame la gente, porque él era pan casa, como hacían antes, quedaba en casa con los padres. Sí. Y decían a la gente, era él, 4 sobrinos y 2 hermanas en casa ya. Y decíame a la gente, Adelina, ¿cómo hablas con ese mozo que yo pan casa, niña? Tú no sabes que después la convivencia, que yo le gustaba a él, era un mozo curioso, y todo fue muy bueno. Pasó el tiempo, llegamos a casarnos. Entonces después de casados, él tenía 4 vaquines. Tenía un terreno allá a la vera de la mar. Y entonces él segaba con el rozón, vericio pastral las vacas. Entonces un día dime la Adelina, después de casados, dime la Adelina, vamos a ir al vericio, tienes que ir para imprimir el carro. Decía, bueno. Entonces íbamos imprimiendo el carro a la vera de la riba, era allí cerca del Cabo Peñas, y a la vera de la riba, en una riba que llamaban la riba al Folguiro. Y entonces yo estaba imprimiendo el carro, y decíame él, prime para afuera, Adelina, prime para afuera. Y yo, como tenía miedo, digo, si les va a quedar más mojada, tiramos la riba abajo. Y entonces yo estaba así, pero no salía del miedo del carro. Y decíame, el prime para afuera. Y yo no podía, y entonces dime en mi corazón, ay, hombre,
esto ya no son aquellas palabras tan dulces y cariñosas que me decías cuando hablabas conmigo. Yo pensaba que debía haber muchas rosas, pero ahora ya veo yo Que lle traballar. que todo van a ser espinas, non van a ser rosas. Pensaba yo, bueno, Fueron roses. traballábamos mucho, sacábanse pataques, labrábase maíz, echábase pan, y entonces cogías el pan, para después lo moler. Había que mallar el pan con los palos, na era, Mayalo na era. en la era, mallaba. Tenía la cuñada que lo sacaba muy bien el pan. Y entonces después en verano comíamos el pan. Ahora en invierno, entonces se comía del maíz, la boroña. La Boroña. Facía unas boroñas aquella mujer, y entonces facíanos cuando facía la boroña, facíanos una bolla escaldada y con cebolla. En una folla de berza, allí facía la bolla, y para cenar comíamos aquella tacina, aquella garcelladina de cocido de la pota, fueran faves, fueran arbellos, fuera lo que fuera, aquella tacina y aquel cachín de bolla y aquella pintina de leche, íbamos para la cama como pepes, pero ya por la mañana ya nos levantábamos para comer otra vez aquel plato de sopes para ir para la tierra a trabajar, o a sacar pataques, o a labrar maíz, o a coger el pan, a lo que fuera. Aquel plato de sopes con aquel pocuñín de leche, porque si quedaba un litrín de leche, era para ir ella a la plaza, la mayor cuñada, con 2 pataquines, 2 fabines, para hacer el mercadín para la semana. A la más íbamos al mar, al Ocle, Al Ocle. a les alednes, que iba una sobrina mía a venderles alednes. Esta xente non sabe lo que lle la lezna. A lo que fuera, bueno, el oricio, Oricio. a los oricios. Les aleznes. Les aleznes, esas, saleznes. Pero amigo, después ahora dio a mí la trombosis. Ya lo sé. Y entonces tuve que venir para aquí. Pa' Trajeron Colfillo. El fío para Colfillo. Para Colfillo y la nuera y la nieta. Y la nieta. Y la nieta. Están encantados. Pero entonces, con todo eso, yo ahora digo, porque el marchar del pueblo duele mucho, ¿eh? Duele mucho. mucho, sí, la tierra donde uno nació duele mucho. Pero entonces, cuando marchamos, pero ahora digo, adiós, lugarín de viuda, la espalda te fui volteando, aunque la cara va alegre, el corazón va llorando. Ojos míos, no lloréis, lágrimas, tened paciencia, que el que ha de ser desgraciado desde la cuna comienza, para todos los que me oyen. Y es un artista, Adelina. ¿Para qué iban a buscar Ocle, Adelina, en Biodo? ¿Para qué era eso? Pues el Ocle, íbamos a buscarlo, porque llevábanlo después, llamabanlo cherva. Llevábamos para un almacén, que decían que era para hacer ropa y para hacer todas esas cosas. El Ocle, ¿eh? Sí, el Ocle. ¿Y para cuchar no se echaban, eh? Para cuchar, no, bueno, eso ya entonces era otro Ocle. Para cuchar ya no se echaba, no, eso era otro Ocle. Pero traíase mucha tierra, mallábase pan, también, ya digo, colmanal, todo. ¿Cómo ¿sabes? llaman a aquel caserío que está para allá de Biodo, allí abajo? Donde la mina. Llumeres. Llumeres. Allí, ahora aquello era la mina Llumeres. Y ahora allí ahora está todo cerrado. Está cerrado. Así todo cerrado. Bueno, y Íbamos a los lámpares, íbamos a todo lo que se podía, todo íbamos nosotros. claro, y que el tar tan arrimado a la mar, Eso mismo. hombre. Y así era la vida nuestra, fue muy dura, Y es verdad que te un llamaban poco. porque cantabas muy bien. ¿Llamaban de alguna manera porque cantabas muy bien? Calandrina. Calandrina. Eso sabíalo yo. ¿Y por qué te llamaban Calandrina? Porque Porque cantaba. pero porque cantabas bien. No, porque cantaba. Porque me gustaba la juerga. Calandrina. Calandrina. Cuando yo te conocí dijeron, hay una mujer en Biodo que llamen la Calandrina, que esa va a enseñarte a cantar. Sí, la calandrina era. ¿Cuántos enseñé a esto, me? Así que, ¿qué os parece esta viellina? Esta villina allí la hostia. ¿Qué os parece, Bueno. Va, tenemos por ahí a Luis. A ver, ven acá, Luis. ¿Qué? ¿Cuántos años lleváis juntos? Llevamos, Pues- Ahora abrázate a él. Él, hables tú. casámonos el año 50. El año 50. El año 50. Él tiene 89 años, fechos de este mes. Sí. Pero poníamos a sin baile. Él a lo mejor ponía donde estabas tú, y yo así.
Y entonces miraba para mí, cruzábamos la vista y había entrado unos rebelguinos. 6 años, 6 años y aquí nos tenéis. Aquí ahora dando trabajo a estos probes. Non dais traballo. Está la nieta yoca contenta con tener los vuelos en casa. Ya lo sé, ya lo sé. Aquello es verdad. Sí, Con- sí. con- Adelina, ¿Qué? esta xente que nos está viendo quiere que ellos expliques, que me expliques para que todo el mundo lo sepa, cómo era aquello de la danza, cuando un biodo se xuntaban para armar la danza. ¿Cómo era eso de la danza? Pues aquello era, hacían un porro los mozos y las mozas. Llevaban los dedinos así. Y entonces había la danza y era: vamos a danzar un poco, aire que se acaba el día. Aire que se acaba el día. Si se acaba, que se acabe, otro vendrá, vida mía. Los cures y los flaires y los laureles, como nunca dan fruta, siempre están verdes. Resalada la tu calle, rellénala con arena. Rellénala con arena y verás por la mañana los pasos que hay por ella. Si me quieres te quiero, si me ames te amo, pero si tú te tienes yo no me caigo. El cariño que te tuve, un cuervo me lo llevó, un cuervo me lo llevó, y en el medio de los mares abrió el pico y lo soltó. Como quienes que a soles comuniquemos, si el agua de los ríos corta los remos. Llamaste por ello delante de tanta xente, delante de tanta xente. Y ahora quedóme el nombre de temporello pa' siempre. Si me quieres te quiero, si me ames te amo, pero si tú te tienes yo no me caigo. Tú dices que no me quieres porque no soy la primera, porque no soy la primera. La flor que primero sale, primero el aire la lleva. A tu madre la llaman en las de copas, a tu padre el caballo y a ti la sota. El pajarín en la jaula con el alambre se divierte, con el alambre se divierte. Así me divierto yo cuando voy chatín a verte. A tu madre la llaman en las de copas, a tu padre el caballo y a ti la sota. El cariño que te tuve, un cuervo me lo llevó, un cuervo me lo llevó. Y en el medio de los mares abrió el pico y lo soltó. Si me quieres te quiero, si me ames te amo, pero si tú te tienes yo me caigo. ¿Para qué me llames Laura si no soy de los laureles? Si no soy de los laureles. Si los laureles son firmes y tú para mí no lo eres, ¿cómo quieres que a soles comuniquemos si el agua de los ríos corta los remos? Si quieres que vaya a verte
echa tu perro cadena, echa tu perro cadena, que me ladra cuando voy a visitarte, morena. A la mar como es honda le voy echando las penas y penitas que me vas dando. Dime, niña, con qué lavas tu cara resplandeciente, Tu cara resplandeciente. lávola con agua clara de los caños de la fuente. A tu madre la llaman En las de copas, a tu padre el caballo y a ti la sota. ¡Viva Biodo! Viva. Olvidaste a una morena por amar a otra más blanca. Por amar a otra más blanca. Y ahora vas conociendo donde el zapato te manca. Los cures y los frailes y los laureles, como nunca dan fruta, siempre están verdes. Ese mozo que está ahí, de tanto reloj y cadena, De tanto reloj y cadena, ya lo tengo visto yo subiendo cargues de leña. Amores y dolores quiten el sueño, yo como no los tengo, descanso y duermo. Dame un beso. ¿Cómo sabes tanto? Ay, está más Siéntate ahí con cuidado. pero no tengo la garganta ya para cantar, finieras. Pero si cantaste maravillosamente bien, Adelina. Por algo te llamaban la calandrina. Bueno. Esto, cuando estaban así en corro a la danza, ¿qué pasaba cuando decían corro? Entonces había el corro, así el corro. Siéntate bien para atrás, tengo miedo que caigas. No caigo. Y entonces dos mozos Sí. diben, corro, y entraban para el corro, para deshacer el corro. Para romper el corro. Para romper el corro, porque a lo mejor había alguna moza que os gustaba, y así rompían el corro y animábanse ellos a la moza. Ya entonces ya cuando hacían la xunta, el mozo y la moza. Y esto que cantamos y la danza, y el cantar para la danza. Esto, y el cantar para... ¿Y cómo ye este que dice adiós, yugarín de Ya sí, Viedo? el espada te voy volteando. Vamos a cantar ese. Pero detrás vamos a cantar lo del gato. Poni el no sé qué al gato, como el aceite. Ay, madre Ese del alma, gústame. virgen, duerme la cabeza ya. ¿Cómo? ¿Qué va a doler? Si quieres que vaya... No, eso. Oye, espera. Asómeme a tu ventana por ver qué estabas haciendo. Por ver qué estabas haciendo. Fariñes nuna escudiella, vaya mujer de gobierno. Échale al candil paja y al burro aceite. Pon y la silla al gato, que voy a verte. Los amores que tú tienes, muy malos de olvidar son. Muy malos de olvidar son. Que van echando raíces al lado del corazón. ¿Cómo quieres que quiera? ¿Cómo quieres que a soles comuniquemos si el agua de los ríos corta los remos? Anda diciendo tu madre que yo para ti soy poco, que yo para ti soy poco. Está la reina soltera, para ti quieres buen mozo. A los azafranales, madre, fui sola y encontré con mi amante, Jesús, qué gloria. ¿Cómo quieres que por ti cruce yo la mar salada? Cruce yo la mar salada. Crucela en el mes de enero, cuando llovía y nevaba.
los curas y los flaires y los laureles, como nunca dan fruto, siempre están verdes. Cuando yo era cocinero en Peñón de Gibraltar, en Peñón de Gibraltar, me acordé de mi salada porque me faltaba el sal. Qué guapa está. Si me quieres te quiero, si me ames te amo, pero si tú te tienes yo no me caigo. Si me quieres te quiero, si no te digo que te quiera la madre que te parió. Muy guapa, Adelina. ¿Seremos quien a cantáis? Aunque tu padre me venda la vaca pinta y la otra, la vaca pinta y la otra, yo no me caso contigo porque tienes mala nota. A los azafranales, madre, fui sola y encontré con mi amante, Jesús, qué gloria. Bueno, ya no tengo garganta. Falla nos falta un chupito. ¿Seremos quien a cantallos el cantar que se cantaba para adormecer los niños, Adelina? ¿Seremos quién? Bueno, ese tú, que yo no lo sé. ¿Que se te vaya a buscar un poco de agua? No. Ea niñín de la cuna, ea niñín de la cuna, ea niñín del Señor. Ea niñín del Señor, que a los pies tienes la luna y a la cabecera el sol. Duérmete, niño, duerme, que bien el coco, y lleva a los niñinos que duermen poco. Ea niñín de la cuna, ea niñín de la cuna, que fue tu madre a la pola. Que fue tu madre a la pola, cómprate unos zapatinos de corteza de boroña. Duérmete, niño, duerme, que bien el coco, y lleva a los niñinos que duermen poco. Este niño lleva una rosa, este niño lleva una rosa, este niño lleva un clavel. Este niño lleva un clavel, este niño lleva un espejo, su madre se mira a él. Oh, ya está durmiendo. Ahí está. Fai frío, Adelina. Fai frío todo lo que sabes. A última hora, llevo uno viejo, pero... Yo no viejo, pero vaya gracia que tiene todavía. Luis? Ay, hombre. ¿Qué te parece? Ay, hombre. Espera. Si juntamos. Eso es Si ella y yo. vas al monte, María, si vas al monte, no me traigas leña verde. La leña verde que tanto me calentando, saltóme una chispa al dengue, que la perdí. Ay, madre, que la perdí. La fama de cantadora, de cantadora. Ay, madre, que la perdí, siendo en el monte pastora.
Ya non tengo garganta. Aí quedou esa. Fai frío cola asturianada. Con esta non contaba yo, Adelina. Este foi un regalo. Hai algunos años. Y tantos. Y Esto é, claro, esa é mala de cantar. Lle porque non tengo garganta, fío. Que queres que cante hoxe? Se ya non tengo garganta, non es que estoy ronca. Pero si a nosotros prestónos esto como carambelo. A ver si... No, pero non me sale. Baxino. Manzanes, niña... No. Si Si quieres manzanes, niña de la huerta colorada, si quieres manzanes, niña, báixala, meu pomarada. Comprave la gaita, non la quixe vender, que la gaita que tengo é para mi muller. Fai frío, Adelina. 86 años, compañeros. ¿Qué vais a esperar de esto? ¿Velar siringuilo? No. Moi guapo, Adelina. Bueno, niñinos. Prestónos mucho. Hasta siempre, ¿eh? Hasta siempre. Igual Pero nos volvemos mucho. a ver otra vez, no se sabe. Home, A lo mejor igual nos da la idea de venir otra vez a buscarme. Pero marchar con vosotros no, ¿eh? Porque entonces, ¿eh? non la deixa al home. E é moi guapo o Biodo, eh? Y muy guapo. Bueno, había mucha gente, porque el día de San Bartolo había mucha gente de Lluanco. Viven por los huertes a comer. Pero si no, con Biodo también ahora ya falta mucha gente, hay muchas casas cerradas. La nuestra ahora una ya. Tanto los pueblos igual, Adelina. Sí. Tanto los pueblos y en igual. todos los pueblos, y en todos los E igual en todos los En general, llaos. y aquí. Igual en todos los llaos. Sí. ¿Qué vas a hacer? La vida es así. Cantamos la despedida. Voy a cantar la despedida. Allá va la despedida. ¿Cómo es esa? La despedida es corta, la ausencia es larga. Dios que te diviertas, galán del alma. No me mandes cantar más, que no estoy yo para cantar más ya. Cántola yo esa. Dime cómo Ah, ¿Cómo ye? La despedida es corta. Y la ausencia es larga. Adiós que te diviertas, galán del alma. Seré yo para cantarla, ¿ne? Pero eso es de la danza. Sí, también, ¿o? Claro. La despedida es corta, la ausencia larga. Adiós que te diviertas, galán del alma. Eso y para la danza. Porque para la danza, aquellas mocinas que vinieron de Gijón, venían a mi casa, a xuntarse estos cantarinos todos. Y más, una pila. Pero yo que ya no me acuerdo, pero acuérdome de muchos. Para la danza, para hacer una danza que decían que ahora que querían danza antigua. ¿Para qué ya o danzaben? En Biodo, ¿para qué ya o diven corriendo el corro? Así alrededor. ¿Pero para qué ya? ¿O así para este llau o para este llau? Eso era para donde quiera, que fueran, No, digan, no, no. para donde quiera, para donde se empezara, para donde quiera. Y digan los Diven, mozos, diven garraos A la así. derecha, sí, así. sí, ¿Para dónde daban la vuelta? ¿Para dónde A la caminaban? derecha. ¿Para este lado de aquí? No, sí, ¿O claro. para ese de ahí? No, para allá, todo alrededor, así. A ver. Para ahí, ¿eh? A la derecha. A la derecha. Claro, sí. Prestónos mucho. Bueno, Cago en Dios, mané. bueno. Y eso que no cantamos otro que soy yo muy guapo. Que esa... Yo sé otro muy guapo. ¿Cuál es? Que también me lo enseñaste tú. ¿Qué? No sé qué de cuando te ibais a Candás. Espera. Yes. Si vas a Candás, tráeme un candasín que non sea grande ni muy pequeñín, ni muy pequeñín, ni muy pequeñín. Si vas a Candás, tráeme un candasín. Y en el Cristo de Candás me quedó una liga verde. Adiós Cristo de Candás, aunque la liga me quede. La mi morena y es resalada, de vara y media fixo una saya
fixo unha saia, fixo un faldón, la mi morena e un perico. Adiós Cristo de Candás, la espalda te voy volteando, aunque la cara va alegre, el corazón va llorando. De que yo tengo un pie malo y no puedo bailar, quédame les trences de tu delantar, de mi delantar yo te les daré, siempre que tú seas firme en el querer, firme en el querer, firme en el amar, quédame les trences de tu delantar. Si vas a Candás, tráeme un candasín, que non sea grande, ni muy piquiñín, ni muy piquiñín, ni muy piquiñín. Si vas a Candás, tráeme un candasín. Fui al Cristo y enamoréme, nunca yo me enamorara. Veo mozos como pinos y el millón non val po nada. La mi morena y resalada, de vara y media, fixo una saya, fixo una saya, fixo un faldón, la mi morena y un perico. Acabóse. El que quiera más que vaya yo a comprarlo. Este niño lle una rosa, este niño lle una rosa, este niño lle un clavel, este niño lle un clavel, este niño lle un espelluso, madre mira en él. Dormite niño, dormi que bien el coco, y lleva a los niñinos que duermen poco. Dormite niño, dormi que bien el coco, y lleva a los niñinos que duermen poco. Dormi neñín de la cuna, dormi neñín de la cuna, dormi neñín del Señor, dormi neñín del Señor, que a tus pies tienes la luna y a la cabecera el sol. Dormite niño, dormi que bien el coco, y lleva a los niñinos que duermen poco. Dormite niño, dormi que bien el coco, y lleva a los niñinos que duermen poco. Mercote unos zapatinos de Cortezo y de Boroña. Dormite niño, dormi que bien el coco, y lleva a los niñinos que duermen poco. Dormite niño, dormi que bien el coco, y lleva a los niñinos que duermen poco.